Teungoh bahasa dua boh, meunyoe hana milok Aceh Merdeka, berarti kan lagèe hana peucaya keu Tuhan, meunan ka peugah haba bunoe, meunan lah meukait bunoe. Maka jih bunoe lom. Kupeugah bunoe. Tapi nyan peugah nyan ka nyan masalah roh, oh, meunyoe lôn hana peureulèe jampu. Tapi meunyoe bahasa nyang teubiet dari droeneuh nyang mulia Teungku Asli Daerah Aceh, nyang hana menyokong ideologi Aceh Merdeka, nyan teubiet dari bumoe Aceh. Nyan ka hék teuh. Ya jeulaih lah. Meuhan cok keudroe lé bumoe Aceh nyan, bah bak lé ureueng teubiet bumoe Aceh. Aceh nyan, Aceh nyan keu na teuralong sidroe Teungku meutuah lôn. Masa ka datang sidroe gob laén hana jiteubiet, kiban cara ka beurani ka jiteubiet? Hah? Ilong. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang bantah, nyang peugah teutap na. Teuh rilek mantong jih. Meunan si Teungku Abu, peugah bantah, bantah jih. Jadi dia semakin bantah, semakin jarang pikiran geutanyoe. Meunan Teungku Abu. Beda pendapat dari dua ada je bungo. Beda buah. Lôn peukara-peukara laén nyang politik, nyang politik jih. Jak aju, jak. Ha. Tapi lôn hana kutang. Inong hana politik, bèk kaitkan keunoe keudeh. Lôn kon ureueng partai, kalau kupeugah. Lôn kon ureueng partai lôn. Beungèh ka? Putra beungèh. Putra beungèh. Beungèh ka? Kalau ka keunoe ka peugah lôn, ka peugah lôn, ka fitnah lôn, Tuhan dalam politik. Nyan jihad. Beuna memang na peubit masa ilong meukaji, kan? Kudeungoe bahasa dua boh, meunyoe hana milok Aceh Merdeka, berarti kan lagèe hana peucaya keu Tuhan, meunan ka peugah haba bunoe, meunan lah meukait bunoe. Maka jih bunoe lom. Kupeugah bunoe. Tapi nyan peugah nyan ka nyan masalah roh, oh, meunyoe ilong hana peureulèe jampu. Tapi meunyoe bahasa nyang teubiet dari droeneuh nyang mulia Teungku Asli Daerah Aceh, nyang hana menyokong ideologi Aceh Merdeka, nyan teubiet dari bumoe Aceh. Nyan ka hék teuh. Ya jeulaih lah. Meuhan cok keudroe lé bumoe Aceh nyan, bah bak lé ureueng teubiet bumoe Aceh. Aceh nyan, Aceh nyan keu na teuralong sidroe Teungku meutuah lôn. Masa ka datang sidroe gob laén hana jiteubiet, kiban cara ka beurani ka jiteubiet? Hah? Ilong nyang kupeugah bunoe nyang menyangkutkan menghambatkan peukara Aceh Merdeka nyan meunyoe kon, meunyoe hanjeuet tameucukot ideologi Aceh Merdeka, berarti nyan musoh bansa Aceh. Wajéb teubiet di bumoe Aceh. Dek gara-gara peunyakét. Oh, ka teubiet, nyang ka teubiet urusan kah. Ka beureh, ka beureh. Teungku Asli, ka beureh, ya. Bèk na, lagèe tujuh pada. Ya, mana meunyoe tanggapan Aceh pun depan masalah nyan jih. Ka, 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 ka. Peue kheun, Aceh Pungo, ilakèe ék berarti ya tanyong lom nyang ka lheueh kujelaskan ko. Ya, nyang ka, ka. Tuhan hana dua. Tuhan na saboh. Ha, nyan saboh peukara. Masalah ideologi Aceh Merdeka ka lheueh kupeujeulah tanyoe. Putra lom. Ya, meunyoe droe geuh memang joket, tinggai, tapeugah droe geuh meusti geucok leumbôi, lôn hana peureulèe leumbôi kah. Ya. Hana peureulèe leumbôi kah. Lokasi kah ka jok, pajan na masa, kutreun keunan tapeureumpok. Putra peureulèe. Peue peureulèe gob, peue peureulèe gob. Beureh Teungku Asli Daerah Aceh, bèk lé Teungku panyang. Lagèe tapeugah bunoe, takheun geuh nyan na jeumaah, takheun na jeumaah cit. Lôn Abu Jibril, bèk geureutak lôn. Lôn bèk geureutak, kupeugah laju. Itu, tenang, tenang. Tanyoe kon ureueng main media. Oh, tiga mio. Darah, darah ureueng tadi tu. Asli. Pi mio bansa droe tu, bansa geutanyoe, meukreuh-kreuh urat aku. Nyoe Malaya, bansa droe dipoh lé gob, ingin kalon sagai saboh teumpat keureuja. Bèk peugah haba bangai lé bak tiga mio beuh. Ka masa ulèe Malaya. Bèk salah peugah haba. Nyoe ka kubuka bak media, nyoe kupeugah haba malam nyoe. Lôn na padum boh nan kuinoe. Bèk salah geureutak ureueng. Lôn kupeugah haba, kutanggong jaweueb. Nyang kupeuturi ngon lôn awak Aceh Selatan inoe, awak Meulaboh, awak Langsa, awak Lhokseumawe. Jadian di Tibur ka tanyong saboh ureueng soe peugah keureuja. Nyoe ka geureutak lôn ka. Tapi Asli Daerah Aceh bèk lé buka, bèk lé buka nyan Asli Daerah Aceh. Beuteunang, beuteupie ju, ya tueng ié seumajang keudeh ju. Ci tarék nafah-nafah lé, tarék nafah-nafah lé. Lôn, lôn akui. Hai keuban. Ka, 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 ka. Nyan, nyan darah tentara beutôi-beutôi nyan, nyan ban. Jadi meunoe. Nyang keu lagèe nyan hai Teungku, apui meunyoe darah teuntra cit lagèe nyan jih. Maksud jih meunyoe hana saban lagèe gobnyan geuyue teubiet lam nanggroe Aceh. Teuma teugantung droeneuh tem teubiet ngon han. Meunyoe neutanyong bak lôn, lôn hana kuyue teubiet, walaupun droeneuh hana saban ngon lôn. Nyang ban meuteun tanyong, kiban droeneuh Teungku Asmawi, peue na payah kuteubiet lôn hana, karena lôn kon ideologi Aceh Merdeka, bèk neuteubiet. Nyoe droeneuh teubiet hana ngon muprang. Nyan ban, jadi neuduek bak jih di Aceh. Nyan meunyoe, oh. Sabab meunyoe kon teubiet droeneuh lôn hana muprang lé, nyan soe muprang teuma tu. Beutôi. Hana susah teuma. Jadi, bèk neuteubiet tu. Ha, ban. Nyan keuh geukheun, nyan keuh geukheun. Lôn bèk ka geureutak, kupeugah beuh, lôn bèk ka geureutak. Hana peue-peue, lôn bèk ka geureutak, kupeugah. Lôn ka 30. Lôn bèk ka geureutak beuh. Ka, ka. Ha. Jadi lôn peugah, beutôi malam nyoe nyang toh teuntra nyan adalah asli teuntra. Maka jih meunyoe asli teuntra jih hana meucukée. Ha, mana saya meucukée meukeutôm laju. Ha, ban. Jadi, maka jih tanyoe dua nyoe tameulupi-lupi pikiran dan tamusyawarah-musyawarah nyoe beutôi bunoe lagèe Teungku Panglima Muda peugah nyoe peue kheun. Sejarah harus nyang baca sabe, baca sabe, ya, ban. Karena itanyoe kan na padum boh-padum boh keulompok, na teuntra, na diplomat, na ulama. Meunyoe nyang teuntra cit bagian gobnyan meunakeun peujak buet, gobnyan langsung peujak buet laju. Nyan ban, nyoe lagèe-lagèe tanyoe nyoe rakyat nyoe adalah peue? Nyoe kan tukang jaga teuntra, jeuneurob teuntra keu geutanyoe. Ha, ban maka jih, geutanyoe harus tajaga cit narit-narit, bèk sampai tapeuseu'um-seu'um gob, mang tacép-cép cit, beutôi. Na geubri arahan-arahan meunyoe cara teuntra bi kreueh bacut. Meunyoe lagèe kamoe bi leumoh bacut, kareuna kamoe peue nyang lagèe teuntra nyang ka sembren, kamoe tarék. Kamoe tarék ho, kamoe ba lom lam dayah. Nyan lagèe nyan jih. Jadi seubeutôi jih nyoe sama-sama taseumiké, sama-sama peue. Tujuan tanyoe bak uroe nyoe peue? Pruet bèk lé meuikat. Aneuk nanggroe bèk lé sibok ngon chip. Bèk lé sibok ngon beulanggôi. Nyan tanyoe nyang PR nyang paleng rayeuk bak tanyoe, nibak uroe nyoe. Nyoe cukup raya PR nyoe. Brat that ju PR nyoe. Karena nyoe teungoh iprang karakter. Cuma meunyoe tapeugah nyoe bak TikTok, han sép, han sép watèe. Maka jih pakon kadang-kadang talakèe, lumbôi WA, tameukalam rot likot, nyan ban untuk, ataupun meunyoe na lam nanggroe, tameulumpok, tameuduek-duek, tajép kupi. Jih payah tameupaké, bila peureulèe teumeunak, teumeunak aju. Meunyoe hana teumeunak, hana meunonton. Ci neupeulupie-peulupie aju nyoe peunonton nyang kana 100, sikureueng. Tinggai lapan tu. Itu nyang bukan teumeunak ngon dua tu. Enteuk ék 5.000, nyang tiek-tiek bungong. Oh, Mawi, Teungku Mawi, Teungku Mawi. Ya, ya. Meulupa ngon lôn kan. Jauh lah. Ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh lôn nampak ngon lôn tadi. Ka lheueh. Cuma, gede berapa yang Kon nyan Teungku, nyan Teungku nyoe kata-kata cuak nyoe mantong meuhibur, mantong meuhibur teuntang lôn. Aci peujeulaihkan siat. Meunyoe peundapat lôn Teungku Putéh, nyan masalah cuak nyan adalah bagi droeneuh, nyan adalah saboh peunghargaan. Saboh peunghargaan keu droeneuh nyan item kheun cuak. Karena jih na cuak Aceh Merdeka, na cuak FAI. Nyan ban tinggai droeneuh. Ho rot neuneuk dong cuak. Amai maka jih nyan saboh geular nyang lumpah lagak. Nyan, jadi lagak that meunyoe bagi lôn nyan neukheun cuak, sabab droeneuh uroe nyoe neudong rot Aceh Merdeka. Jadi droeneuh adalah cuak Aceh Merdeka. Nyan ban jih. Jadi nyan kan saboh peunghargaan, meunyoe droeneuh salah cara neutanggapi, watèe kheun droeneuh sidroe cuak, nyan ka karu droeneuh ngon ureueng, padahai ureueng nyan nyang kheun keu droeneuh cuak jinoe ka geuplueng hana geudong-dong, hana pat musom lé. Roh ka geumusom yub bruek. Aman pakon, karena droeneuh meuteun neupeubuet Aceh Merdeka. Lé kheun cuak ka teulah. Berarti droeneuh kan kana geular. Nyoe pertanyaan jih, peue neuteurimong geular nyan nyang lôn peugah bagi droeneuh? Oh, neuka rimong putéh. Laju teumbah ba, lé peugah nyoe sarong jaroe, nyoe sarong jaroe jih, sarong jaroe tokeng buloe teupot. Nyan maksud jih. Meunyoe nyang peugah-peugah nyan huköm sarong jaroe, sarong jaroe teubi, nyan hiburan bagi gobnyan karena hana peue geupeugah. Nyan itu aneuk, lalu lôn peugah, saba nyang penting. Geutanyoe di saat dihina lé gob, watée nyan keu deurajat tanyoe tinggi, jiék deurajat geutanyoe. Man watée tanyoe jinoe jikheun cuma, tanyoe tapeubuet tapi nyang beutôi mandum-mandum, enteuk ureuëng akan jiikot geutanyoe. Tapi meunyoe tanyoe talayani hal-hal nyang lagée nyan, sidroe neugadôh neumeutupat hal-hal nyang nyoe, nyoe lôn peugah, nyoe bacut mantong. Motivasi keu droeneuh bacut. Kon neuturi moto, ban. Moto kaca keue leubeh raya. Tapi kaca spion leubeh ubeuet. Nyan ban, droeneuh tujuan bak malam nyoe, neuneuk peujuang nyoe peue masa depan, ataupun mantong neujak kalon kaca spion. Tapi meunyoe tanyoe takalon kaca spion sabe, kan nyan geukheun moto droeneuh ka meucureh biôh. Ban. Jadi watée droeneuh meucureh biôh nyoe, droeneuh ngieng lé kaca spion, "Oma bintéh moto droe meucureh." Padahai droeneuh hana teuingat kaca keue moto nyoe ubé raya, teungoh neufokus keu tujuan droeneuh. Peue droeneuh peujuang Aceh Merdeka bak uroe nyoe, peureulée beumeurdeka, peureulée beumeutamah jamaah, segala macam. Nyan watée droeneuh teungoh jihargai lé ureuëng droeneuh bahwa sidroe ureuëng peujuang, tapi mantong neuingat-ingat lôn ikheun sarong jaroe nyoe, lôn ikheun sarong aki si fulan. Jadi ureuëng nyang fanatik bunoe keu droeneuh Teungku Putéh nyoe, Teungku Rimong Putéh nyoe lôn peugah, nyang teungoh fanatik droeneuh nyoe teungoh neujak bak jalan Aceh Merdeka nyoe ka hana lé. Nyan ban, berarti droeneuh saban lagée ureuëng nyan. Nyan saban lagée ureuëng kheun nyan droeneuh sarong jaroe nyoe, sarong jaroe jih, sarong itokeng nyoe, sarong itokeng jih. Tapi meunyoe droeneuh fokus, fokus laju akan ukeue, ka kheun, ka kheun keudeh, ka kheun ka iem. Treb-treb ka maté sigoe. Meunan ju pike, lagée lôn, lagée lôn. Peue nyang ka kheun, ka kheun ju keudeh gob, lôn bôh droe laju. Na nyang peugah nyan ék neupeubuet droeneuh. Oh, ya. Terima kasih, ya. Meunyoe nyan mantong terima kasih, ya. Lôn nyan tu. Keu nyan mantong lôn deungoe haba droeneuh. Beutôi, beutôi, Teungku Mawi. Nyang keu meunan Teungku Mawi hai kah? Dihina tidak tumbang, dipuji tidak terbang, geutanyoe kah? Jadi, geutanyoe buta keu meunan Teungku Mawi. Oh, ka Teungku Aceh Pungo ci ju meukalam bacut-bacut teuk ju peue nyang na peureulée tapleuh-tapleuh nyoe, sabab nyoe teungoh tapleuh benang merah meunyoe keunan ureuëng nyoe nah. Nyan ban. Beutôi, kira neupeugah Syekh Mawi. Ya. Cuman silapeh, geutanyoe ban tapeugah haba-haba. Geutanyoe kheun tajak teuntang Aceh Merdeka, tapi hana tamideologi sagai tadu keudroe teuh. Tapi meunyoe bahasa lagée Teungku nyan peugah bunoe, lôn memang kureueng meukeunong lôn peugah ju. Ya. Lôn sendiri kureueng meukeunong bahasa nyan. Mandum ureuëng Aceh kan, meunyoe nyoe survei, hana mandum ureuëng Aceh nyang meuideologi Aceh Merdeka. Cuman han jeuet tateubiet bahasa. Meunan tanyoe jak buet jak aju. Cuman han jeuet tateubiet bahasa di saat tanyoe hana tameunyokong ideologi Aceh Merdeka, teubiet dari bumoe Aceh. Ha, nyan lôn bahasa nyang hana galak lôn. Nyang keu meunan Teungku Aceh Pungo kan, jadi neucok nyang beutôi-beutôi mantong nyang jeuet neupakè, nyang han jeuet neupakè bèk neucok, nyang meunan mantong. Jadi hana karu tanyoe. Assalamualaikum Bang Imran, kiban kabaran droeneuh, neutamong sigoe Bang Imran. Waalaikumsalam. Rakan-rakan, ilôn lampai yub mantong beuh, bak jalan nyoe. Oh, bak jalan. Siap-siap, beuhati-hati dah Bang Imran. Teungoh lumba moto di malam kan, hana paih tapeugah haba nah. Teuk ka trok Padang mangat kan. Nyoe lôn di Sigli nyoe. Baru lewat kota Sigli. Malam-malam singoh lah lôn ék baru malam baroe kan, mangat tapeugah haba sira taduek kan. Beutôi, beutôi, beutôi. Saleuem keu rakan-rakan. Yang penting neuingat amanah narit daripada Teungku Abdullah Syafi'i, almarhum Panglima geutanyoe. Tateun taloe deungon musoh, Malèe teuh, tateun talo deungon bansa rot hanjeuet keu hina teuh. Nyan sagai beuh. Good. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, ingat amanah wasiet daripada Teungku Abdullah Syafi'i. Ka meunan? Nyan. Keunoe Bang Adi. Nyoe ka beureh Teungku Apui ngon Teungku aneuk dara, Asli Dara Aceh. Nyan ban. Neupeubeureh, neujroh-jroh aju dua aneuk. Saban-saban di luwa dua aneuk neukira aju. Sampai deuk-deuk bandua, nyan ban aju. Jadi, sila jih meunoe. Pakon tayue meugöt-göt. Watèe droeneuh mupake sabe keudroe droeneuh inan di luwa. Teungku Mawi, pribadi lôn ya bisa jadi kumeugöt-göt nyoe peukara-peukara peujuangan. Walakèe meu'ah lôn nyang peukara-peukara nyan. Walakèe meu'ah bak droeneuh Teungku Mawi. Lôn kon ureueng hebat. Kan ka beutôi nyang maksud lôn peugah nyoe masalah pribadi, masalah laén. Aman. Maka jih lôn bunoe kupeugah haba. U Aceh Pungo ataupun u Apui, meunyoe jokèt nyan geukirém lôn keuceuek. Insya Allah, ban lôn langkah keunan. Biar gabung info. Insya Allah. Hana teugabung. Cuma nyoe peukara peujuangan. Hana tuah lôn nyang kualakèe meu'ah peukara hana tuju Aceh Merdeka. Bak lôn nyan lôn hana geucok, ya. Beutôi lôn peugah. Beutôi. Na geuleubi, hana geuleubi nyan urusan nyan. Peue nyang keumeunan ilèe Teungku Asli Dara Aceh, jadi peukara nyan bèk lé, bèk lé beudebat Teungku Asli Dara Aceh. Bèk lé Abu Jibri lôn peugah bak Teungku Mufti dah. Bèk peugah keu gob, sikit tacang gob, saboh bukti jih beuseh. Bukti jih. Ureueng gapeue bukti lakèe. Contoh lagèe peukara Cunga bunoe. Hanjeuet taklaim tanyoe gob Cunga. Le peukara beulaku hal nyang salah geupeubuet, tapi hana mandum. Nyoe keu nyoe keunoe. Maka jih tameurunoe ileumèe Aceh Merdeka, pat seujarah nèk keubah. Soe beuna jih? Pat beda ureueng Aceh ngon bansa Aceh? Nyoe kon peukara meudebat keudeh takue. That le ka keureubeuen ureueng, Teungku Mawi meutuwah lôn peugah bak droeneuh. Nyan peukara droeneuh peugah bunoe kan. Kan lagak that nyan bahasa droeneuh bak lôn. Nyoe bak lôn. Tapi beuteugoh-teugoh peukara peujuangan nyoe na saboh untuk pancingan. Na saboh untuk teupeu informasi. Tapi lôn peugah bak droeneuh, lôn ureueng hamba Allah. Kon lah lôn ureueng dermawan, kon lah lôn ureueng teuga, kon lah lôn ureueng hebat. Na kheueh lôn seurah droe keudeh bak Po nyang kuasa. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Droeneuh ngon meurumpok ngon lôn, insya Allah na payah mulông, neupreh lôn. Siap lôn meurumpok. Lahé meudarah, maté meudarah. Nyan neukalon Teungku Mawi, neukalon kan, ka panyang buet nyoe neukalon Teungku Mawi. Ka lheueh tapeugah bunoe Teungku Mawi. Bèk pancing-pancing. Watèe keujadian nyang peudeh mata droe teuh. Hana jeuet keu masalah jih. Meusé lôn peugah haba ngon droeneuh salah, le keureubeuen ureueng. Lôn lakèe meu'ah meunyoe lôn salah, cuma meunyoe neupeugah masalah contoh. Droeneuh na salah, naseuhat droeneuh na pat lôn paké. Droeneuh na salah. Peukara lôn ngon Aceh Pungo. Ka lheueh lôn peugah peusoalan lôn ngon Pungo. Lôn peukara lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Lôn kon lamiet. Lôn peugah. Seb ka keureubeuen. Ka lheueh nyan tanyoe hana peureulèe tapeunyoe droe teuh hebat, hana. Tapi meunyoe gobnyan inginkan meurumpok ngon lôn, kirém location. Kirém. Oh, bacut lôn peugah haba dah tu. Ilôn, keunoe tujuan nyan sagai lôn tanyong peunoh, ya. Bah that na Bang Arni. Secara bukan secara ilôn ni dari Kuala Aceh. Tapi na Bang Arni, na Bang Arni nampak. Nah, jadi na seumiak ada Bang Arni, kan? Nah, teubiet bahasa lé Teungku Asli Darah Aceh. Bahwa tadi nyang hana meuideologi ngon ideologi Aceh Merdeka teubiet dari bumoe Aceh. Sang lôn rasa sendiri wali nyang leubeh merdeka daripada tanyoe peugah haba nyoe, kan? Hana pernah geuteubiet bahasa meunan sang seutingat lôn. Peue nyoe bahasa nyang cocok bagi droeneuh Teungku Amir? Droeneuh memang ureueng Aceh Merdeka cit ke? Hai na lôn deungoe-deungoe droeneuh peugah haba. Memang droeneuh brat keu Aceh Merdeka. Peue na beutôi bahasa nyang geusampaikan nyan? Na geupeubit bahasa wali bahwa nyang hana menyokong ideologi Aceh Merdeka teubiet dari bumoe Aceh. Ci neubi jawaban bak droeneuh beutôi. Hana payah Teungku Ahmad jaweueb nyan. Hai, terima kasih. Beutôi. Terima kasih. Nah, beutôi keunan. Bèk ba nan wali, nan wali taba beuteumpat, bak teumpat nyang gèt, bak teumpat nyang droe. Bèk culok-culok nyang hana meuho tu peurasaan-peurasaan tanyoe nyoe, bèk culok-culok keunan. Ah, meunoe di Bang Wali. Ya. Sebab ideologi nyang teungoh ureueng nyoe sampaikan bahwa tadi berkait dengan wali. Beujeureunih pakai marit. Bèk salah-salah marit teuh. Kiban acara bèk brat jarum. Nyang ka meujarum tarék. Iji meunoe. Ba dumpu jih peugah nyan bèk gadoh. Jadi ngon lé lôn peugah haba Teungku Rimo. Ya? Oh. On, on. Oh, cuba lanjut Teungku Ahmad. Jarang teumeudoa ureueng inoe dum. Nah, sebenarnya kon peumeudoa Teungku Ahmad. Cuma kadang-kadang itu kan setiap bahasa yang terpilih nyoe perlu klarifikasi sikit. Ha. Ha. Sebab lôn kalon lagèe nyang geupeubiet bahasa. Ha. Sebab sang teuingat lôn wali nyang ureueng leubeh jih merdeka daripada nyang leubeh muphom tentang ideologi kan. Hana geupeubiet. Meunoe, Teungku Aceh, seunang lé siat bak haba Teungku Armen, bèk atas-atas na ôk ka bunoe ka hana mampu api. Tamong Teungku Armen. Ah, meunoe, nyang terutama rakan-rakan bandum. Jadi meunoe tentang perkara Aceh. Betul, betul, betul. Ah, na lôn, na teusulong kan? Deuh, deuh, memang betul-betul. Betul-betul jaringan nyang kureueng paih. Jaringan kureueng paih. Jadi meunoe. Meunyoe peukara Aceh, meunyoe meunurot lôn ilèe nyang harus pelajari ilèe sejarah. Ketika ka tateupeue sejarah, uroe nyoe ka taturi droe teuh, ka tatusoe droe teuh. Uroe nyoe wajar di Teungku Awi geukheun lagèe nyan, jih na model sistem uroe nyoe, sistem teuntra, na model sistem berpolitik, na model sistem bermasyarakat. Inoe laén cara.